เปิดแล้วเหรอ สิหน่อย เปิด เพิ่งเปิดนะ Kaˇ daꞈ laˇ. Maˇ heˆ kaꞈ hpawˇ maˇ hpawˇ daꞈ kaꞈ maˇ nyi suhˍ law le. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le สวัสดีค่ะ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Bvuhꞈ ve a cawˇ laˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ jaˇ law le awˬ hkawˇ tuˉ k'o. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. หล่อมากเลยครับ วันนี้บ้านจะหยีคะชอ ceˇ lawˬ laˇ-oˬ. Lawˬ ve a heˆ nawˬ สวย ve nehˬ le. Yaꞈ puiˉ Laˇ huˍ shiˍ ma ehˉ te-a ve le. A naˉ ma nehˉ te-a ve le, a naˉ ma nehˉ. A naˉ ma nehˉ-oˬ, teˇ htawˇ sheˍ k'oˆ ve le. A naˉ ma nehˉ te-a ve le yaꞈ puiˉ haˉ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, taˇ luˇ piˇ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heˆ mehˍ le. Kaˇ daꞈ a ceˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Laiˉ g'aˇ hto feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ hkui law daꞈ a haˍ le, teˇ hkui le, teˇ hkui law daꞈ a haˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh, mvuhˇ hkuˇ hkehˇ g'awˆ tsuhˇ chehˇ naˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o laˬ caˉ chehˇ naˍ le, mvuhˇ hpeuꞈ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw awˬ caˇ peuˬ aˉ k'o laˬ dawˬ ve le. Laˬ dawˬ naˍ uˉ te daꞈ ve le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heˆ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ. สบายดีพี่ laˇ-oˬ, daꞈ ve yoˬ le, chehˇ sha ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ chehˇ sha laˇ k'o, hpu shi cawˬ maˇ kaꞈ le ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ le. Chehˇ sha laˇ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ g'a caˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le aˬ ma awˬ tsuhˇ g'a caˇ le. K'oˆ maˍ laˇ hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ yaꞈ puiˉ le. Jaˍ paˍ, jaˍ paˍ awˬ caˇ ve mehˍ le, jaˍ paˍ le. Aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˍ maˇ le, ciˍ miˇ htiꞈ le. Yaꞈ puiˉ ciˍ miˇ htiꞈ caˇ ve mehˍ. Aˬ ma cawˬ k'oˆ ve caˇ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Hpu shi kaꞈ ca haˍ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ pawˆ hpu k'awꞈ cawˬ kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ e kaꞈ k'awꞈ haˍ ve le, a naˍ hko ve aꞈ kawˆ ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ-oˬ ve mehˍ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le. Yaꞈ puiˉ chi aˉ poꞈ teˇ jawˬ le, teˇ k'ai hk'e le k'ai le. 500 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Taˇ leuˇ piˇ mehˍ le, gaˬ la peuˬ k'o, g'aꞈ ca chehˇ ve le, ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ tawˆ laˇ heꞈ mehˍ. A lo, hpu shiˍ k'uˉ hkawˇ bai le, saˍ, saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon, Laˇ huˍ shiˍ ve aˉ poꞈ vuiˬ a laˇ k'o hk'e k'ai ve mehˍ le. Kiˇ liˇ kiˇ liˇ k'ai le, ngaˬ ve kaꞈ k'ai a ve le, ngaˬ ve maˇ bvuhˬ jaˇ law le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw laˇ. ม.33 ได้เงินไหมคะ ceˇ, ม.33 chi le. ม.33 chi awˬ moˇ awˬ htaiˇ miˬguiˬ le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve awˬ ti nyiˉ ve awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ ceh tiˉ g'a ve mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ teˇ จังหวัด le le maˇ heˆ le. Awˬ ti nyiˉ ve le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve naˉ le 13 จังหวัด awˬ hk'aw lo ve law k'o g'a ve ceˇ le. Hpehꞈ hk'a dehꞈ gu laˇ-oˬ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. ได้ยินดีค่ะ ceˇ, awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ Minnesota hpawˇ chehˇ ve kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le, awˬ viˉ paˍ caꞈ uˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ naˉ paˍ awˬ naˉ maˍ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. A pa caꞈ lonˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, San Francisco hpawˇ ve kaꞈ le. นาวิน ภูมิปัญญา k'oˆ leh, น่ารักจังครับ คุยเสียงเพราะจังครับ ceˇ, ขอบคุณนะคะ le. วันนี้ดีเจสวยมากเลยค่ะ ceˇ, ขอบคุณค่ะ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ aꞈ kehˉ daꞈ piˇ le, ngaˬ chi hk'e taw-e daꞈ k'o nawˬ hui ngaˬ aꞈ kehˉ 10 pfuhˍ k'awꞈ daꞈ piˇ le. Na lawˇ sehˇ wan k'oˆ leh le, ฟังอยู่นะคะ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ viˉ ma naˉ law le, naˉ law lawˬ le nawˬ hoꞈ pfuhˇ awˬ chehˇ ve le. Hoꞈ pfuhˇ oˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh chehˇ jaw ve chaw yoˬ le, awˬ viˉ ma naˉ law le. Yaˇ ehˉ htaˇ le, maˇ te g'a taˇ heˆ ve. Laˇ huˍ a huˍ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ deh nga k'oˆ leh saˍ laꞈ ma mawˬ neˬ ceˇ, eˍ le g'a mawˬ daꞈ ve ha lehˬ ve yoˬ le. Iˉ hkaˇ yaˇ paˍ k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ le. แชร์แล้วนะครับ ceˇ, เด็กดอย Racing le, ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกแชร์ค่ะ. Ngaˬ shaˍ caˇ caˇ ve ceˇ mehˍ jaˇ heˆ neˬ. Ngaˬ shaˍ caˇ caˇ ve ceˇ le. Laˇ huˍ ma ehˉ k'oˆ leh le, na chehˇ ve saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Awˬ viˉ ma uˉ meuiˉ k'oˆ leh le, daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Hpaˍ yaˇ hpaˍ ve laˬ hawˉ mehˍ jaˇ le, nawˆ baˆ kaꞈ mehˍ jaˇ ve le. Awˬ viˉ ma uˉ meuiˉ geh awˬ g'a shaˍ caˇ ve le, mehˍ jaˇ ve nawˆ baˆ le. Liˉ naˆ k'oˆ leh ได้ยินค่ะ ceˇ le. Laˬ le hawˉ hui-e le cha hkiˬ awˬ dawˬ gaˇ ve law k'o kaꞈ, hpaˍ yaˇ hpaˍ hpawˇ ve hawˉ mehˍ jaˇ le. Aˬ ma te ngaˬ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ g'a dawˬ ve htaꞈ pa taw k'oˆ maˍ laˇ g'a ve le. Ngaˬ g'a dawˬ ngaˬ g'a caˇ nyi-oˬ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ maˍ laˇ haˆ ve naˉ le. พี่ดีเจ ระยอง hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, สบายดีไหมคะ ceˇ, สบายดีค่ะ le, jaˍ paˍ awˬ caˇ ve le, maˍ maˇ le, ciˍ miˉ hteꞈ le, jaˍ paˍ awˬ k'oˆ ve yoˬ le ngaˬ hui, ciˍ miˉ hteꞈ a le, maˍ maˇ le, maˍ maˇ caˇ caˇ kaꞈ mehˍ a law mehˍ le, chi teˇ caˇ a ma cawˬ k'oˆ ve g'a caˇ ve le. Na hkaˇ bon ceˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ อำเภอป่าไม้ hpaˇ ceˇ maˍ awˬ laˬ hpehꞈ aw laˇ ceˇ, laˬ hpehꞈ aw neˬ, laˬ hpehꞈ aw neˬ le ceˇ maˍ awˬ laˬ hpehꞈ aw le. Ceˇ haiˇ ceˇ maˍ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw maˇ hoˆ leh a ceˇ maˇ hoˆ mehˍ le. K'ai k'ai laˬ laˬ ve hpehꞈ aw le, yaꞈ hk'aˇ ceˇ maˍ loꞈ la k'o, application le CM ชนะ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve le ceˇ maˍ awˬ laˬ k'o le. เขาเบื่อข้าวนะ สีบู ย่า สะบู ชาบู สาขาชาบู ceˇ, ชาบู caˇ kaꞈ mehˍ ve yoˬ le hpu cawˬ k'o lehˬ, mehˍ ve naˉ le. Chi teˇ ceuˬ hpu shi ca haˍ ve htaꞈ pa taw le, caˇ leh chehˇ g'a lawꞈ e caˇ ve le, g'uˇ piˍ bvuhˆ lawꞈ e le, ciˍ miˉ hteꞈ caˇ ve le, yaꞈ puiˉ le mehˍ a le, ciˍ miˉ hteꞈ g'a caˇ kaꞈ le ha lehˬ chehˇ aw le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, suˍ deꞈ le maˇ g'a laˇ hpu 2000 baꞈ, ศูนย์เด็กเล็ก chaw อนุบาล maˇ heˆ heˆ le le ngaˬ dawˇ nyi ve le เตรียมอนุบาล teˇ hpaˍ oˇ hk'e ve law k'o maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ a teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ piˇ ve chaw le, อนุบาล taˍ leh le ม.6 ceh k'oˆ a mawˬ le. Chi teˇ hkawꞈ naꞈ uˉ teꞈ daꞈ haˍ le saꞈ caˬ hkaˇ bon teˇ peuˬ law a haˍ le. Yawˇ g'a laˇ k'o taˍ ve yoˬ le. ศูนย์เด็กเล็ก maˇ k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma le อนุบาล le อนุบาลหนึ่ง taˍ leh le ม.6 hk'a gaˬ ve teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ hpu piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le chi teˇ pawˆ lehˬ le. Baˆ-oˬ lawˇ hpu hk'aˆ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le lawˇ hpu hk'aˆ le. Leuˉ leh maˇ g'a ve ceˇ maiˍ viˉ ceˇ, oˇ, a ma hk'e caw caw dawˇ nawˇ tuˬ cawˬ laˇ le le ceˇ maiˍ awˬ le. Leuˉ leh maˇ g'a ve ceˇ maiˍ viˉ ceˇ mehˍ le yoˬ laˇ. Vaꞈ shaˍ caˇ caˇ chehˇ ve ceˇ a lo, caˇ tuˬ daꞈ jaˇ law le. Iˉsaˍtaˆ liꞈ ca k'oˆ leh teˇ haˉ le le liꞈ sa taˇ law na chehˇ a ve mehˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon nawˬ hpehꞈ a laˇ k'o k'oˆ a laˇ le, awˬ hk'e le taˍ yoˬ le. Nawˬ a law a ve le ngaˬ le. Nawˬ juˆ chehˇ mawˬ le yehˬ chaw juˆ oˇ juˆ te chehˇ mawˬ le yehˬ. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ le g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. โอเค le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ le nyi hpawˇ nyi hpawˇ nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le le nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ สวัสดีครับ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ chehˇ sha piˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ le ถ่ายทอดสด tawˆ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ Facebook page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ aw le peuˬ taˉ leh, leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ lo le Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ nyiˇ g'aˇ veuꞈ a ve veuꞈ k'aˇ chi awˬ aˬ htoꞈ ma poꞈ leh naˍ, Laˇ hu a ma teˇ ceuˬ leh naˍ, Laˇ hu shi le, Laˇ hu shi ve aˉ poꞈ yoˬ le. Hk'aˬ kaˬ la ve le k'oˆ k'o le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le, caꞈ poˬ laiˉ hkeh tcuhˉ laˬ ve mehˍ le. Chi ngaˬ ngaˬ maˇ heˆ le, ngaˬ hui veuꞈ a ve aˉ poꞈ chi le Laˇ hu shi ve le. Daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ chi hk'e saˍ laꞈ lonˉ hk'a piˇ laˇ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ hk'a piˇ laˇ taˍ ve le. Laˇ hu shi yaˇ ve aˉ poꞈ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e Laˇ hu shi paˍ Laˇ hu shi ma te ve le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ like teˇ g'aˇ teˇ share le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˉ uˉ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ liꞈ sa taˇ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon a, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ taˍ ve laiˉ law cawˬ ve yoˬ le. Teˇ law lehˬ le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve aˬ htoꞈ ma le naˍ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, maˇ cuˇ maˇ hpehꞈ ve le. Peuˬ taˉ leh yaꞈ nyi teˇ co ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ naˍ paw hk'aw geh leh k'oˆ daꞈ yaw daꞈ maˇ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le naˍ, Covid awˬ lawn awˬ leuˉ k'o maˇ cawˬ le. Covid, Covid, teˇ g'aˇ le shaˍ tiꞈ te leh faˇ mehˍ le. Covid, Covid awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ te leh le, a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e te leh laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ yuˬ veu laˇ leh caˇ laˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ taˉ leh kaꞈ saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ haˉ chi miˬ hiˆ ve law k'oˆ ma le, miˬ hiˆ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui chi awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Te leh kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'aˬ hk'e te juˆ k'o a naˍ Covid สายพันธุ์ Delta htaꞈ faˍ g'a ve k'oˆ ve le. Chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui teˇ law peuˬ teˇ law taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ law teˇ geh taˍ loꞈ e tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Caˬ hkaˇ bon รายงาน laˇ tuˬ yoˬ. Le awˬ bon jaˇ le, DJ naˍ hkaˇ bon kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ yuˬ laˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ jehˬ teˇ pawˆ chi hk'e k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ ha ve aꞈ le, mvuhˇ yeˬ naˉ teˇ ha ve aꞈ 40% ceh cawˬ law ceˇ mehˍ. A tcuhˉ yaw la ve le, a tcuhˉ yaw la nyi htaˇ k'o hk'e 60 k'oˆ a ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo 40 ceh tiˉ cawˬ law mehˍ le, 40 ceh le, k'awꞈ yaw la le. A ma te le k'oˆ k'o, chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e mvuhˇ haw hk'aˇ le, oˇ hk'e pa laˇ k'o hk'e mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ meuˆ baˬ heˍ ve le. Hk'e k'o, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 40% tehˆ g'a taˍ ve awˬ ti kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ-aˆ le. Teˇ ha ve 40 tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร leh awˬ hk'e จังหวัดตาก awˬ hk'aw lo le. จังหวัดตาก hpawˇ peuˬ laˇ ve teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ saˍ caˬ hkaˇ bon mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, อำเภอแม่สอด teˇ taw hpawˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve law. Hk'e te leh le, mvuhˇ hpawˇ chaw a naˍ โควิด kaꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve. Hk'e k'o le chaw naˬ ve kaꞈ le yaꞈ k'aw juˇ tawˆ la maˇ gaˬ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw le, taˍ nyuꞈ taˍ haˉ le awˬ paw hpaw law teˇ hpaˍ loꞈ e leh haw loꞈ k'o ehˉ hk'aw chaw naˬ ve g'awˬ tawˆ la ve le. A naˍ โควิด kaꞈ pehˉ daꞈ maˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ, iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ htuꞈ ve le. อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o hk'e naˬ beuˬ hk'oˆ mvuhˇ niˇ mvuhˇ shaꞈ ve le, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ le luˬ ve seˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ law le. อำเภอแม่สอด le จังหวัดตาก จังหวัดตาก teˇ taw hpawˇ le chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve le. Le maˇ suhˍ meh hawˉ shawˉ hpawˇ teˇ k'ai laˇ ve le nyi ma chi kaꞈ le. Meh awˬ shawˉ leh awˬ hk'e จังหวัดตาก chaw paw daꞈ g'a ve le. Le, hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e heˍ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le 29 te leh awˬ hk'e awˇ nyi hk'a gaˬ chi awˬ hk'e hk'e k'oˆ a law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o hk'e, teˇ ha ve a 60 te leh awˬ hk'e 70 hk'a gaˬ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ maˇ la tuˬ law le. 29, 30, 31 te leh awˇ nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o hk'e a le hkawꞈ nyi suhˉ nyi law k'o kanˉ maˇ te k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o maˇ haw le. Taꞈ iˉ g'a zaꞈ k'o, pyawˬ ve naˉ le. Chi teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ kaꞈ guˇ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, a naˍ โควิด htaꞈ pa taw. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon a, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ mehˍ le. Miˬ hiˆ ve law k'oˆ ma. Miˬ hiˆ ve law k'oˆ ma hk'aˬ kaꞈ hiˆ ve le nawˬ shaˍ leh. A sheh teˇ hkui ngaˬ kaꞈ teˇ hkui oˇ ve kanˉ caˇ htaˇ teˇ hkui mawˬ le. Teˇ hk'e jawˬ a laˇ. 8.2 ลิตร ceh tiˉ mawˬ taˍ ve le ngaˬ maˇ laiˉ laˇ yaꞈ maˇ nyi nyi. Yaꞈ puiˉ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le miˬ hiˆ ve law le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ law le miˬ hiˆ ve awˬ tcuhˆ peuˬ. Chi teˇ kaꞈ law. Chi le yaꞈ, chaw yaꞈ nyi 3 naˍ riˍ 39 naˍ htiˍ htaˇ, Sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le, 3 naˍ riˍ hkawehˇ hpaˇ htaˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ lawn mehˍ le, miˬ hiˆ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ lehˬ le. Hk'e k'o maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chi dawꞈ daꞈ ve naˉ le awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇ miˬ yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a jawˬ e ceˇ yehˬ mvuh ve a le. Hk'aˬ ma hehˇ ve le shaˍ ca hkaˉ bon a. Ngaˇ cuꞈ hkawꞈ hk'e gaˬ la le. Ngaˇ cuꞈ hkawꞈ biˇ nyi cuꞈ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ le. Ceˇ mehˍ la k'o, jawˬ ceˇ le hk'e kaꞈ k'ai ceˇ le. Ngaˬ hk'e maˇ jawˬ le. Zuhꞈ leh naˍ, zuhꞈ mehˍ jaˇ le maˇ jawˬ le nawˬ le nawˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le miˬ hiˆ ve ceˇ mehˍ le. Miˬ hiˆ ve chi kaꞈ ภัยธรรมชาติ teˇ yanˇ naˉ le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chaw paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ le shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ oˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ oˬ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ paˉ oˬ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chaw paˉ oˬ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ nawˬ paˉ oˬ ve awˬ pon kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve naˉ le. Maˇ miˬ chi awˬ k'ehˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve naˍ nawˬ maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui chaw awˬ ti laˇ a. Le, maˇ miˬ hpawˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ ceˇ le. Hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ le. Chi hk'e ceh baˬ laˇ law le. A shu teˇ g'aˇ jawˬ le ceˇ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ a le. Le, เมืองเชียงใหม่, maˇ miˬ hpawˇ miˬ hiˆ ve ceˇ mehˍ hk'a gaˬ kaˇ hpehꞈ a law jawˬ g'a law ceh k'oˆ ve law le. Chi pa taw leh awˬ hk'e k'awꞈ teˇ taw hiˆ leh naˍ le ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ nawˬ paw chehˇ ve leh ngaˬ laˇ hpehꞈ a le. Hpehꞈ a le. Hk'e nawˬ paw ve kaꞈ chaw paˉ awˬ feu laˇ hpehꞈ a le liꞈ sa taˇ le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˉ bon a. Yaꞈ nyi a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e le a lo, yaꞈ shawˉ liꞈ sa taˇ mawˬ kaꞈ hkui tcuhˉ kaꞈ nyuˇ ehˍ k'ai laˇ ve k'oˆ ma le yaꞈ nyi mehˍ le. Teˇ hkui ngaˬ k'oˆ meuˬ ve teˇ kaꞈ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ naˍ ngaˬ maˇ nawˇ a shu teˇ hkui hk'aˬ teˇ maˬ g'a nyi ve 8.2 ลิตร k'oˆ ve teˇ kaꞈ cawˬ le. Oˇ ve miˬ hiˆ ve k'oˆ chehˇ mehˍ le teˇ hpaˍ shu teˇ kaꞈ ngaˬ laiˉ laˇ yaꞈ maˇ g'a nyi nawˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e miˬ hiˆ ve law ceh tiˉ jawˬ a ve laˇ, jawˬ a ve a shu teˇ hkui kaˇ g'a leh a ceh oˇ ve oˇ baˬ k'ai leh le. Awˬ baˬ teˇ hkui k'ai k'awꞈ la leh le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ lo maˇ maˇ ceh ve, maˇ maˇ kaꞈ peu eˬ laˇ leh le. OK le, awˬ bon jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ le yawˇ hui tehˆ g'a taˍ ve le. โควิด 19 naˍ beuˬ lonˉ tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ ma cawˬ le k'oˆ law k'o hk'e, 17,669 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi le anˇ htaˇ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ tehꞈ le yaꞈ nyi shaˍ g'uˇ suhˍ ve le. 17,669 g'aˇ anˇ htaˇ k'o maˇ jaˇ awˬ dawˇ ve a. Yaꞈ nyi awˬ laˬ hk'e k'o 18,000 g'aˇ kaꞈ gaˬ la yoˬ law mehˍ le. Htoˇ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ma ma hpehꞈ awˬ lawn mehˍ le. Teˇ nyi ceh teˇ kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 17,669 g'aˇ ceˇ. Maˇ jaˇ ve caˇ laˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ te leh hk'a dehꞈ faꞈ le. Chi hk'e le tiˉ te laˇ k'o dawˇ maˇ tawˆ mehˍ le. Awˬ meuˬ g'aˇ ve awˬ hawˉ maˇ yawˇ la ve nyiˇ suhˉ gaˬ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw naˬ le suh ve nyi a nyi sheˍ le shaˍ ca hkaˉ bon a. Chaw naˬ le suh ve kaꞈ 100 leh awˬ hk'e 65 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo naˉ 165 g'aˇ le. Poˬ hto aˉ nyi htaˇ jaˇ oˬ dawˇ ve yaꞈ nyi aˉ nyi aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ law lo le chaw suh ve maˇ jaˇ law le chi teˇ hkui le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˍ โควิด hpehꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve hk'aˬ hk'e maˇ gaˬ-oˬ le naˍ. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve k'awꞈ nyi nyi ve teˇ htaˇ, 561000 leh awˬ hk'e 30 g'aˇ law mehˍ le. 561030 g'aˇ law. Poˬ htoˇ, hkawꞈ sehˉ g'a kaꞈ k'awꞈ gaˬ la yoˬ le. Maˇ jaˇ ve caˇ laˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ yaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve a. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh g'a ve le, haꞈ shaˉ leh na-e ve le. 9000 leh 797 g'aˇ cawˬ law, 98 g'aˇ naˉ. Yaꞈ nyi le. 9798 g'aˇ ce mehˍ le. Na-e ve le, na-e ve hpawˇ caˇ laˇ le. Hk'a peu-eˬ ve le gu na-e leh aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve chi awˬ hk'e 374,492 g'aˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ shehˉ hpaˇ ve a 370,000 hk'e gu na-oˬ ve le. Le hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˇ ve kaꞈ 185,976 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o chaw naˬ leh suh ve caˇ laˇ k'awꞈ pawˇ daꞈ nyi hk'a peu-eˬ hk'a maˇ gaˬ-oˬ le. Caˇ laˇ chi awˬ hk'e 4500 leh awˬ hk'e 62 g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le a naˍ โควิด pehˇ daꞈ ve maˇ jaˇ law le. Hk'e k'o awˬ hk'e 4562 g'aˇ ve chi awˬ hk'e เปอร์เซ็นต์ a ca k'awꞈ เทียบ laˇ k'o le, 0.8 le a laˬ hk'e 0.1% hk'e gaˬ te chehˇ law le chaw suh ve. Chaw suh ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Hk'e k'o Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi sheˍ le saˍ ca hkaˇ bon a. Teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui lo teˇ pawˆ k'awꞈ la nyi le. Yaꞈ nyi Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo tehˆ a naˍ tehˆ g'a taˍ ve chaw hk'a peu-eˬ caˇ laˇ 60 leh awˬ hk'e ngaˇ g'aˇ yoˬ le. 65 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 65 g'aˇ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˇ a law k'o awˬ hk'e Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo 5372 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve le. Hk'e k'o chaw naˬ leh suh ve cawˬ laˇ yaꞈ nyi. Chaw naˬ leh awˬ suh ve maˇ cawˬ le yaꞈ hk'aˇ, suh lawꞈ lawꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ Ceˇ maiˍ le. Naˬ jaˇ ve kaꞈ 24 g'aˇ cawˬ law le. Maˇ hpehꞈ laˇ, maˇ hpehꞈ lawꞈ lawꞈ ve teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ hk'e te leh awˬ hk'e naˬ jaˇ ve kaꞈ 24 g'aˇ cawˬ Ceˇ maiˍ. Hk'e te leh naˬ leh hk'a caweh jaˇ ve 131 g'aˇ. Hk'e te leh hk'e taw taw maˇ naˬ jaˇ ve le. Le awˬ hpfuhˇ ma cawˬ ve le maˇ naˬ jaˇ ve nawˉ e ve awˬ moˍ naˉ 699 g'aˇ Ceˇ maiˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e 4458 g'aˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ gu na leh awˬ hk'e k'oꞈ e ve law le. Hk'e chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo 800 leh awˬ hk'e 55 g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ mehˍ le. 855 g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Hk'e k'o teˇ pawˆ Ceˇ haiˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai nyi le saˍ ca hkaˇ bon a. Le Ceˇ haiˇ chi kaꞈ teˇ nyi k'o taˆ teˇ nyi k'o yaꞈ te chehˇ law le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e 38 g'aˇ tehˆ g'a law mehˍ le. Ceˇ haiˇ lo 38 g'aˇ. Hk'e k'o 38 g'aˇ ve chi awˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ pawˆ k'o 1600 leh awˬ hk'e 19 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve hk'a kaꞈ hk'a kaꞈ ve le a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ hk'e, oˇ yaꞈ nyi lehˬ hpiˇ hpehꞈ k'ai law mehˍ le. อำเภอเมือง อำเภอเมือง hkawꞈ g'aˇ Ceˇ maiˍ le. อำเภอเมือง hkawꞈ g'aˇ. อำเภอแม่สาย k'awꞈ tawˆ la law. Gaˬ ve maˇ tawˆ la ve, แม่สาย kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la law le, awˇ g'aˇ. Hk'e k'o อำเภอเทิง kaꞈ nyiˇ g'aˇ Ceˇ maiˍ. Hk'e te leh teˇ nyi le le tawˆ la chehˇ ve อำเภอแม่จัน kaꞈ nyiˇ g'aˇ Ceˇ maiˍ. Saˍ laˍ Rainbow ve แม่จัน tcuh kaꞈ teˇ nyi le le tawˆ la chehˇ law le. Hk'e k'o hk'e awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด k'awꞈ la ve kaꞈ 24 g'aˇ hk'a peu-eˬ ve 38 g'aˇ yoˬ le. Le, hk'e k'o haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve le chi teˇ hkui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve a ciˉ k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ 10292 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 303 g'aˇ yoˬ. 303 g'aˇ le. Chi kaꞈ จังหวัด Ceˇ haiˇ hpawˇ le a naˍ โควิด 19 hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o meh hawˉ sawˉ k'awꞈ k'ai shaˍ le, meh hawˉ sawˉ le. K'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai k'awꞈ k'ai yaꞈ k'aw k'awꞈ jaˇ ve teˇ จังหวัด yoˬ le, meh hawˉ sawˉ chi le. Teˇ hinˉ k'awꞈ hpaˆ cawˬ le, k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai te oˇ meh sawˉ gaˬ ve le. Meh hawˉ sawˉ kaˇ g'aꞈ k'ai k'awꞈ gaˬ ve chaw lehˬ cheuˬ jaˇ-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o meh hawˉ sawˉ hpawˇ le yaꞈ nyi kaꞈ le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ. Hkawꞈ g'aˇ ve chaw meh hawˉ sawˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw maˇ heˆ ceˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve ต่างจังหวัด ต่างจังหวัด chehˇ leh k'awꞈ la teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve chaw le ศรีสังวาลย์ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ, แม่เสลียง hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ, อำเภอปาย hpawˇ awˇ g'aˇ ceˇ, hk'a peu-eˬ hkawꞈ g'aˇ naˉ le. Meh hawˉ sawˉ hpawˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui meh hawˉ shawˉ hpawˇ naˬ ve chaw le hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, 144 g'aˇ laˇ yuˬ le. 144 g'aˇ. Le chi teˇ hkui haꞈ shaˉ leh na-oˬ leh suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a maˇ e law mehˍ. Haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve kaꞈ 72 g'aˇ, naˆ tsuhˇ yehˬ k'aˉ ve kaꞈ 72 g'aˇ law le. Mehˬ shawˉ chi awˬ hk'e hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui naˬ jaˇ ve, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ngaw ngaw ve naˉ, awˇ g'aˇ cawˬ. Shaˉ leh lawˬ lawˬ ve chi awˬ hk'e awˇ g'aˇ cawˬ ceˇ mehˍ. Teˇ hkui hk'e te leh awˬ hk'e shi ba ve kaꞈ 10 g'aˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ hpfuhˇ ma cawˬ ve teˇ moˍ le g'a ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e 58 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ mehˬ hawˉ shawˉ hpawˇ ve yoˬ le. La paˇ ve teˇ hk'e k'awꞈ nyi piˇ-a. La paˇ ve kaꞈ na gaˇ laˇ, la paˇ ve kaꞈ ngaˬ hui laˇ yaˇ chehˇ leh le. Le la paˇ awˬ k'awꞈ k'ai shaˍ le. La paˇ chi liꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ maˇ pawˍ laˇ k'oˆ ma. La paˇ chi le, la paˇ awˬ k'ai shaˍ le. Mehˬ hawˉ shawˉ yaꞈ k'aw k'awꞈ jaˇ leh oˉ k'oˍ muiˬ law le. Chi teˇ hkui la paˇ awˬ k'ai shaˍ le. Mehˬ hawˉ shawˉ yaꞈ k'aw k'awꞈ jaˇ leh le, oˉ k'oˍ a ciˉ muiˬ a law le. Oˇ hk'e tawˆ la awˬ lawn le chi lehˬ, poˬ hto hteˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ hto laˇ law le. Awˬ kaꞈ nyi k'ai tuˬ kaꞈ maˇ loˍ law shaˍ ca hkaˇ bon. Hk'a peu-eˬ hto laˇ law le. Hk'e k'o จังหวัด la paˇ hpawˇ le yaꞈ nyi 75 g'aˇ law mehˍ le. A naˬ hko ve tehˆ g'a ve le. 75 g'aˇ ceˇ yaꞈ nyi tehˆ g'a ve. 75 g'aˇ law mehˍ le, 75 g'aˇ. Hk'e k'o ลำพูน hpawˇ maˇ cawˬ le yaꞈ nyi le. Hk'e te leh จังหวัดแพร่ hpawˇ 32 g'aˇ. จังหวัดน่าน hpawˇ 61 g'aˇ. พะเยา hpawˇ 45 g'aˇ. Mehˬ hawˉ shawˉ le ceˇ maˬ ceˇ haiˬ k'oˆ le. A lo, la paˇ chi, la paˇ chi k'awꞈ cheuˬ jaˇ. Hteˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ hto laˇ law le. จังหวัดลำพูน teˇ kaꞈ maˇ heˆ law k'o hk'e awˬ kaꞈ awˬ nu ve maˇ jaˇ law mehˍ le. Chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chi a pa taw leh hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ naˍ liꞈ te leh k'awˇ naˍ liꞈ ve teˇ haˉ le le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha leh hk'a dehꞈ faˍ g'a tuˬ poˬ le. Hk'e k'o vaccine awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ na haˍ le. Teˇ hkui ceˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve le. Naˆ tsuhˇ vaccine chi le, Sinovac teˇ g'uꞈ leh awˬ AstraZeneca teˇ g'uꞈ le chi hk'e te pawˇ juˇ ve chi le, a naˬ โควิดสายพันธุ์เดลต้า htaꞈ faˍ g'a maˇ ve law tehꞈ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le g'a mawˬ ve ceˇ. Hk'aˬ ma faˍ g'a ceˇ naˉ, 100 ve htaꞈ 90% hk'e faˍ g'a law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ lawn teˇ g'uꞈ Sinovac juˇ sheˍ leh nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ law k'o hk'e AstraZeneca tehꞈ k'oˆ ve le, oˇ ve k'awꞈ juˇ k'o le. Le juˇ law k'o le a naˬ โควิดสายพันธุ์เดลต้า le, กรณะ ve awˬ pfuhˇ ma, กรณะ mvuhˇ miˬ ve awˬ pfuhˇ ma le Delta tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ 100 ve htaꞈ 90% faˍ g'a ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui อำเภอสันทราย hpawˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le อำเภอสันทราย hpawˇ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ le, 29 nyi te leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo le awˬ meh keu tuˬ maˇ loˍ ceˇ, teˇ pawˆ teˇ laˬ leh naˆ tsuhˇ vaccine ca juˇ la hpehꞈ ve ceˇ. Chaw mawˇ a shaꞈ 66 awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le, te leh a naˬ suhˍ moˍ suhˍ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, hk'e te leh yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve 12 suhˉ awˬ hk'oˆ taˆ e ve teˇ moˍ naˉ le, ca juˇ la hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ meh keu tuˬ maˇ loˍ naˉ le, caˇ laˇ keu tuˬ maˇ loˍ, teˇ pawˆ teˇ baꞈ ประชาชน yuˬ veu laˇ leh โรงพยาบาลสันทราย k'oˆ ve le suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ca juˇ la hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ taˍ leh, shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ le 3 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ le, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˉ, yaꞈ nyi toˉ k'o poˬ k'ai-oˬ le, shawˉ pawˍ teˇ nyi leuˉ a heˆ le, juˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ loꞈ e leh le teˇ pawˆ tiˉ ca juˇ hpehꞈ ve ceˇ. A shu teˇ hkui ngaˬ hui Sinovac teˇ g'uꞈ juˇ sheˍ leh, nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ AstraZeneca k'awꞈ juˇ awˬ lawn k'o, 100 ve htaꞈ 90% hk'e pawˇ ka g'a ve ceˇ, htaˍ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e AstraZeneca nyiˇ g'uꞈ teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ g'uꞈ juˇ ve naˉ, AstraZeneca ceh tiˉ juˇ law k'o, oˇ ve kaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ AstraZeneca chaw 12 shiˉ g'a law ve le, 12 shiˉ awˬ kaˍ 300 pa g'a law maw ve naˉ le, hk'e g'a law ve naˉ. Chi pa taw leh awˬ hk'e a tcuhˉ na-e ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e k'o, Sinovac chi k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ juˇ tuˬ cawˬ ve naˆ chi kaꞈ cawˬ law le. Chi pa taw leh awˬ viˉ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui อำเภอสันทราย chehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e ca juˇ e sheˍ le, โรงพยาบาล caˇ laˇ kaꞈ keu tuˬ maˇ loˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ dawˇ k'o awˬ kaˍ nu ve อำเภอ le โรงพยาบาลประจำอำเภอ kaꞈ cawˬ ve hk'e kaꞈ maˇ, liꞈ sa taˇ teˇ maˇ tawˆ la mawˬ le. Hk'e k'o, Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw chehˇ ve le, กำแพงเวียง k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh caˇ laˇ kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, sawˉ pawˍ taˍ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. กำแพงเวียง le, กำแพงเวียง hk'aw caˇ laˇ kuiˬ a ve chaw teˇ hpaˍ le, sawˉ ha pa suhˉ shehˆ, ha pa suhˉ meh naˉ, ha pa peuˬ laˇ, ha pa 30 nyi le, taˍ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui chaw mawˇ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve leh awˬ hk'e, a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ, chaw teˇ moˍ awˉ lawˉ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ si hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ shehˍ leh shaˍ caˬ hkaˉ bon a, naˆ tsuhˇ vaˇ si awˬ lawn kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ cawˬ awˬ lawn k'oˆ ma. Hk'e le haˉ g'aw piˇ a. Ngaˬ hui mvuhˇ piˉ laꞈ mvuhˇ miˬ le, htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o ประเทศอังกฤษ k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ อังกฤษ le, England, England mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw a le, naˆ tsuhˇ 415,000 g'oꞈ hk'e piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. AstraZeneca 415,000 g'oꞈ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ taˇ laˇ ve ceˇ, taˇ laˇ tuˬ ceˇ le. Mvuhˇ piˉ laꞈ chaw mehˆ k'o hk'e, England mehˆ law k'o hk'e, อังกฤษ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ Europe mvuhˇ miˬ teˇ taw hpawˇ law k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si te tawˆ g'a ve htaꞈ pa taw le, a shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve mvuhˇ miˬ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ hpaˍ pehˬ laˇ chehˇ ve le, laiˉ mvuhˇ miˬ pehˬ piˇ ve le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e tawˇ pa haˉ leh naˆ tsuhˇ teˇ kaˬ kaꞈ shu piˇ laˇ ve le. Shu piˇ laˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui haˆ maˇ juˇ naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ yawˇ kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui shu piˇ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh le, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ te leh awˬ hk'e ca juˇ e loˬ sheˍ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e naˆ tsuhˇ shu piˇ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui haˆ maˇ ca juˇ e law k'o naˆ tsuhˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ shaˉ pehꞈ ve le, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve naˉ. Hk'e k'o hk'a shuˍ shuˍ Kaˇlaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ ve naˆ tsuhˇ teˇ g'uiˬ Pfizer Moderna teˇ g'uiˬ kaꞈ, oˇ teˇ moˍ k'o haꞈ shaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ haˍ law le. Gawˬ jaˇ ve, อุณหภูมิ g'awˆ teh kuiˬ g'a cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ maˇ moˍ law maˇ moˍ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ teˇ law heˍ shaˍ caˬ hkaˉ bon daꞈ ve liꞈ sa taˇ hk'e le. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ วัคซีน teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ วัคซีน 2,500,000 le, 2,500,000 g'oꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ, piˇ laˇ maˇ jaˇ mehˍ le. Yawˇ ve a ma naˆ tsuhˇ le naˍ, a ma naˆ tsuhˇ le naˍ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ la ve 2,500,000 g'oꞈ hk'e piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw aꞈ le, yawˇ ve ยี่ห้อ maˇ k'oˆ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ le, Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ le, naˆ tsuhˇ วัคซีน haˆ haˆ g'a juˆ ve law k'o le daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ le, shawˉ pawˍ k'awꞈ taˆ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ yaꞈ puiˉ haˆ ca keu le, a mvuhˇ ca keu kaꞈ hpehꞈ heˆ le. Naˍ manˇ chi awˬ hk'e teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ le le ve a, 40 sa taˇ k'awꞈ taˆ law mehˍ le. A laˬ hk'e teˇ baꞈ hk'e taˆ la ve yoˬ le. Yawˇ e htaˇ law k'o 30 sa taˇ le, 25 sa taˇ, 25 sa taˇ hk'e yawˇ laˇ ve naˉ, a nyi ma daꞈ jaˇ dawˇ maˇ heˆ law le, heˍ laˇ ve law. Yawˇ k'awꞈ taˆ htaˇ k'o 40 le 50, teˇ baꞈ hk'e kaꞈ taˆ la ve le. A lo, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ shawˉ pawˍ le, shawˉ pawˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ, shawˉ pawˍ law k'o le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve le Ceˇ maiˍ laˬ k'o le, kaꞈ lonˉ k'oˆ ve maˇ gaˬ k'o Ceˇ maiˍ maˇ gaˬ heˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le Ceˇ maiˍ chi le Ceˇ maiˍ ve awˬ meh bvuhˬ ve caˇ tuˬ le mawˇ vuiˬ leh, neˇ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ le, haꞈ ve chaw htaꞈ vuiˬ leh yuˬ hk'awꞈ e piˇ tuˬ le ของฝาก k'oˆ ve naˉ le. Vuiˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ a ve le chi teˇ hkui le, mawˇ maˇ hawˇ g'a leh oˇ mawˇ teh hawˇ kuiˬ hpfuhˇ ceh kaꞈ piˇ maˇ g'aˇ oˬ ceˇ le. Chi teˇ hkui mawˇ hawˇ g'a chehˇ ve chaw le, 100% law k'o 20% hawˇ g'a ve ceˇ, 80% chi mehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ taˍ le, ngaˬ dawˇ ve Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ le, teˇ kaꞈ le le, teˇ mvuhˇmiˬ le le yoˬ le chi teˇ hkui g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo naˉ le, te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 65 g'aˇ tehˆ g'a ve chi kaꞈ le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le, naˍ heˆ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ kaꞈ ฟาร์มไก่ RPM nyiˇ g'aˇ g'a ve ceˇ. RPM chi mawˇ haˉ do hpawˇ le, maˇ jeˇ heˍ law mehˍ le, ตำบลหนองควาย le chi le, ตำบลหนองควาย หมู่ 4 naˉ suhˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ a, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ mehˍ le. 70 80 g'aˇ hk'e tehˆ g'a-oˬ mehˍ le, Yaˇ hpu haˍ dawˇ hpawˇ tiˉ le. K'o hehˉ dawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ peuˬ sheˍ la le. Hk'e k'o hk'e g'aˆ hu ve, g'aˆ u te hawˇ ve le, g'aˆ awˬ shaˍ te hawˇ ve, awˬ shaˍ hawˇ ve, awˬ u hawˇ ve, oˇ hk'e ve naˉ, awˬ ti lonˉ jaˇ ve, yawˇ hui kanˉ te paˍ chaw maˇ jaˇ ve la le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o caˉ htaꞈ caˉ k'ai ve naˉ, maˇ te le k'o teˇ kaiˬ tiˉ chehˇ ve. Teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e k'o yehˬ k'a kaꞈ k'awꞈ pehˬ tiˉ k'ai le. K'o aˉ hk'aw k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve hk'e k'o, chi ve hk'e farm kaiˬ RPM chi hk'e maˇ jehˇ sheˍ law mehˍ, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a heꞈ le. Hk'e nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e กลุ่มรถวิบาก ceˇ mawꞈ htawˍ buˉ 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 te leh kanˉ yuˬ chi htu te leh, oˇ heh puiˉ hk'awꞈ suh ca tcuhˉ toˆ ve le mawꞈ htawˍ teˇ moˍ. Oˇ teˇ moˍ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a sheˍ ve ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ tehˆ g'a ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Peuˬ aˉ leh, hk'e te leh สำนักงานที่ดิน le, ที่ดินอำเภอพร้าว law le, เมืองเปา เมืองเปา kaꞈ shehˆ lai g'a ve ceˇ mehˍ le. Shehˆ g'aˇ le. Shehˆ g'aˇ. Hk'e te leh le ครอบครัว บริษัท นิ่มซิ่งเสง le, นิ่มซิ่งเสง นิ่มซิ่งเสง le, สาขาท่าลี้ ceˇ, ท่าลี้ shehˆ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le, mawˇ g'awˬ k'oˍ ve le บริษัท chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le. Peuˬ aˉ leh, อำเภอสันกำแพง le, ตลาดใน k'oˆ ve ceˇ, yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, a naˍ โควิด awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ, สาธุ hk'a bon. Peuˬ taˉ leh, ครอบครัวผู้ติดเชื้อจาก กทม. ตำบลสันผีเสื้อ kaꞈ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. สันผีเสื้อ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la le, ngaˬ hui awˬ paˇ maˇ vuiˇ mehˍ. สันผีเสื้อ kaꞈ awˇ g'aˇ le. Hk'e k'o, ครอบครัวผู้ติดเชื้อจากกรุงเทพ ceˇ le, กรุงเทพ k'awꞈ la ve mehˍ chi teˇ moˍ hk'e สันผีเสื้อ ve kaꞈ awˇ g'aˇ. Hk'e k'o hk'e ตำบลสันผีเสื้อ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ตำบลมะลิกา อำเภอแม่อาย Mehˍ aiˉ chaw le na ve hk'a dehꞈ nawˉ mehˍ le. ตำบลมะลิกา chaw กรุงเทพ hpawˇ chehˇ leh awˬ hk'e k'awꞈ la ve awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yawˇ yehˬ k'a k'awꞈ ngawˉ ve le. Peuˬ taˉ leh le, kuiˬ suhˍ nyiˇ te tawˆ kuiˬ le โกดังมะเขือเทศ ceˇ, อำเภอฮอด kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอฮอด kaꞈ pehˉ daꞈ maˇ ve yoˬ le. Laˇ yaˇ saꞈ te pehˉ daꞈ laˇ leh, kuiˬ suhˍ nyiˇ geh awˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ e awˬ lawn le. Laˇ yaˇ saꞈ te laˇ leh kuiˬ suhˍ nyiˇ k'awꞈ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. K'awꞈ gaˬ e awˬ lawn le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh chi ve a, k'awˇ moˍ teˇ moˍ yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, pehˉ daꞈ ve le. Ca pehˉ daꞈ laˇ ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ cawˬ law le, yehˬ k'a awˬ hk'aw k'oˆ ve chi le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui a naˍ pehˉ veu laˇ ve awˬ hk'aˇ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ ต่างจังหวัด hpawˇ la leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ hpehꞈ ve naˉ le, 36 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 65 g'aˇ awˬ suhˉ tehˆ g'a taˍ ve laˬ kuiˬ k'e kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ hk'a k'awꞈ k'ai tuˬ le, saˍ ca hkaˇ bon a. Le hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laiˉ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ na loꞈ la law le. Yaˇ ehˉ le, yaˇ ehˉ รัฐบาล teˇ ha pa ve 600 baꞈ ga laˇ ve chi awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ na laˇ k'oˆ ma, ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a, saˍ ca hkaˇ bon. A lo, ngaˬ chaw ca ha k'oˆ e na k'oˆ maˍ piˇ le. Chi le, k'awꞈ caˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve le, saˍ ca hkaˇ bon le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ le, teˇ ha pa ve awˬ 600 baꞈ le hk'e te leh, cawˬ hk'awꞈ yaˇ ehˉ paw la geh heˍ ve teˇ moˍ hk'aˬ kaꞈ g'a ca te ve le, chi awˬ hk'aw geh gaˇ k'o, heuˆ gaˇ k'o. Chi ve awˬ hk'e อบต. ceh yoˬ le. เทศบาลตำบล ceh le, g'a k'ai leh awˬ hk'e caˇ laˇ g'a ca k'ai ve le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'a lo le, a maˇ maˇ g'a yuˬ k'ai le laꞈ htaˇ nyi kaꞈ sa. Yaˇ ehˉ paw ve ใบเกิด leh awˬ hk'e yawˇ ve ทะเบียนบ้าน le, awˬ pa awˬ e ve สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน teˇ g'aˇ g'a yuˬ k'ai ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh รัฐบาล yaˇ ehˉ htaꞈ teˇ g'aˇ ve a 2000 baꞈ ga ve chi hk'aˬ ve aꞈ taˍ ve naˉ, อนุบาล leh hk'aˬ kaꞈ hk'a gaˬ ve naˉ. อนุบาล k'oˆ laˇ mehˍ le, เด็กเล็ก maˇ g'a leh le, ศูนย์เด็กเล็ก ve yaˇ ehˉ le. ศูนย์เด็กเล็ก teˇ kaꞈ kaꞈ ศูนย์เด็กเล็ก kaꞈ oˇ ve cawˬ ve mehˍ le, อนุบาล kaꞈ cawˬ hk'e k'o hk'e, oˇ hk'e k'o caweh, อนุบาล te ve leh awˬ hk'e ม.6 hk'a gaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le, รัฐบาล ครม. yawˇ hui มติ tawˆ ve le, teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga piˇ tuˬ ve k'oˆ leh, yawˇ hui jeˬ cheˆ liꞈ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ taˍ piˇ laˇ tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ le. Hpu piˇ laˇ k'oˆ ve yoˬ le, hpu to le. Chi kaꞈ le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw g'a-o laˇ ceˇ, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve. Baꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh maˇ suhˍ mehˍ, maˇ k'oˆ a mawˬ le teˇ hk'aˇ teˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le ngaˬ dawˇ ve baꞈ maˇ cawˬ k'o, maˇ g'a hehˉ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ bon daꞈ naˉ suhˍ le g'a naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve chaw รัฐบาล ga laˬ ve hpu teˇ hpaˍ law k'o le, baꞈ maˇ cawˬ ve chaw k'o, ciˇ caꞈ maˇ g'a ve yoˬ le, saˍ ca hkaˇ bon a le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui a shaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ nyi haˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e chehˇ le le. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ mvuhˇmiˬ taˍ le. A shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve le. Yaꞈ nyi hk'aˬ ma pehˉ daꞈ lo le. Yaꞈ nyi Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 47,791 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo naˉ, 47,791 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ 10,824 g'aˇ cawˬ le. 10,824 g'aˇ le, maˇ jaˇ lo ne le. Indonesia mvuhˇmiˬ chi maˇ yawˇ heꞈ law mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ law k'o awˬ hk'e le, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ law k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve chi 4478 g'aˇ cawˬ law le. Chaw suh ve kaꞈ 84 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh Malaysia mvuhˇmiˬ. Malaysia mvuhˇmiˬ law k'o awˬ hk'e 17,405 g'aˇ le. Chaw suh ve awˬ hk'e 143 g'aˇ. Malaysia leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e hkehˍ daꞈ chehˇ law le, eˍ daꞈ chehˇ law. Eˍ daꞈ chehˇ law laˇ. Chi hk'e hpawˇ maˇ hui gaˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'e teˇ meunˍ suhˍ maˇ g'a gaˇ le. Yawˇ jehˬ 17,405 g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Htaiˇ miˬ law k'o, 17,000 leh awˬ hk'e 669 g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ le chi awˬ hk'e, hk'e k'o chi nyiˇ miˬ chi awˬ hk'e eˍ daꞈ chehˇ law le, aˉ nyi leh yaꞈ nyi. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi chehˇ maˇ ve maˇ miˬ awˬ lawn k'o teˇ pawˆ yaꞈ nyi yawˇ hui caˇ laˇ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e, 49,980 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'e laˇ htaˇ baˇ yawˇ hui kanˉ te paˍ tehˆ g'a taˍ ve le, ca sha cawˬ sha pawˇ ve chaw. Hk'e k'o chaw suh ve chi awˬ hk'e 365 g'aˇ ceh k'oˆ taˍ law le, caˇ laˇ kuiˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ chaw maˇ ve ceˇ le awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kaꞈ suh saꞈ leh caˇ laˇ g'awˆ maˇ peuˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi kaꞈ a shaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ yawˇ hui caˇ laˇ yuˬ g'a taˍ ve ceh ve mehˍ le. Awˬ hk'aw tehˬ tehˬ hk'aˬ hk'e maˇ tehˬ tehˬ ve awˬ, awˬ tehˬ tehˬ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ naˉ le. Maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ caˇ laˇ g'awˆ maˇ peuˬ ve hehˉ le. Ngaˬ dawˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ shu saꞈ leh kanˉ te paˍ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le. Kanˉ te paˍ kaꞈ hpaw e leh naˍ maˇ shiˍ naˉ le. Peuˬ aˉ leh, Vietnam mvuhˇmiˬ le, Vietnam mvuhˇmiˬ chi hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 6559 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve kaꞈ 106 g'aˇ hk'e caˇ laˇ g'a taˍ law le. Awˬ nu teˇ mvuhˇmiˬ chi hk'e Cambodia le, oˇ ve kaꞈ 766 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le, yaꞈ nyi tehˆ g'a taˍ ve. Hk'e te leh yaꞈ nyi yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw suh ve kaꞈ 15 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o, Singapore mvuhˇmiˬ le chi awˬ hk'e yaꞈ nyi 136 g'aˇ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve awˬ maˇ cawˬ ve laiˉ nyi gaˬ laˇ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ mehˍ le. Hk'e te Laˇ miˬ kaꞈ 280 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le yaꞈ nyi. Teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo 280 g'aˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi chaw suh ve teˇ g'aˇ cawˬ law le, Laˇ miˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o awˬ hk'e Brunei, Brunei chi awˬ hk'e chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve maˇ cawˬ law mehˍ le. Hk'e te leh chaw suh ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 10 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ Covid hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. A naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ Indonesia mvuhˇmiˬ le. Naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ nyiˇ law k'o awˬ hk'e Philippines mvuhˇmiˬ yoˬ le. Naˍ baꞈ shehˆ Malaysia, naˍ baꞈ awˇ, naˍ baꞈ awˇ k'o Thailand, Htaiˇ mvuhˇmiˬ le. Naˍ baꞈ ngaˇ, naˍ baꞈ ngaˇ law k'o awˬ hk'e Manˇ mvuhˇmiˬ, Manˇ mvuhˇmiˬ le. Naˍ baꞈ hkawꞈ, naˍ baꞈ hkawꞈ k'o Vietnam mvuhˇmiˬ. Naˍ baꞈ suhˍ, naˍ baꞈ suhˍ k'o awˬ hk'e Kambucha mvuhˇmiˬ. Kambucha maˇ heˆ ne. Yoˬ, chaw liˇ laˇ ve Kambucha mvuhˇmiˬ. Naˍ baꞈ hiˉ, naˍ baꞈ hiˉ k'o Singapore le. Naˍ baꞈ k'awˇ Laˇ mvuhˇmiˬ leh 10 k'o Brunei le. Chaw liˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve caˇ laˇ k'oˆ chehˇ ve chi le. Naˍ baꞈ teˇ te leh a shaꞈ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e 10 mvuhˇmiˬ cawˬ ve mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ hawˉ te tawˍ ve k'o le, เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ na loꞈ la ve, liꞈ hpu hiˉ chehˇ ve liꞈ hiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a-o laˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ haꞈ teˇ g'aˇ ve 2000 baꞈ ga ve saꞈ ca hkaˇ bon a. Liꞈ hpu hiˉ yaˇ, liꞈ hpu hiˉ chehˇ ve, liꞈ hpu hiˉ yaˇ chi hk'e nawˬ hui a shu yaꞈ ve liꞈ cawˇ yehˬ maˇ heˆ leh maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yaꞈ ve hpa yaˇ hk'e teˇ k'o le liꞈ hiˉ hpu 50% teˇ g'aˇ ve 5000 baꞈ oˇ ve teˇ k'o g'a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ ve liꞈ hpu cawˇ yehˬ law k'o, a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo maˇ geh ve htaꞈ pa taw le maˇ g'a naˉ le. Hk'e le chi kaꞈ na g'a heˆ le. Yaˇ ehˉ, yaˇ ehˉ, yaˇ ehˉ a ma k'oˆ leh awˬ hk'awꞈ ve maˇ g'a laˇ saˍ laꞈ 2000 baꞈ ve hk'e k'oˆ leh, ca hkaˇ bon a, chi hk'e k'oˆ a le. Yaˇ ehˉ awˬ hkawꞈ ve maˇ g'a laˇ. 20 baꞈ ve ceˇ. Hk'e k'oˆ a naˍ maˇ suhˍ le maˇ na g'a le, รักเดียวใจเดียว teˇ g'aˇ bvuhꞈ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ lawn hto laˇ ve ceˇ le le. Hk'e k'o, YouTube hpawˇ awˉ lawˉ g'aw piˇ a haˍ le. YouTube hpawˇ ve a le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ gaˬ la maˇ law le YouTube hpawˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve hk'a caweh maˇ ve yoˬ le. Le, g'aw nyi loˬ le YouTube hpawˇ ve teˇ pawˆ lehˬ. Le, awˬ na g'aw yaꞈ la mehˍ le. ธงชัย แซ่หยาง k'oˆ leh, รอฟังอยู่ทุกวันครับ ce le, teˇ haˉ le le lawˬ na chehˇ ve ce le. Prochain Manindi le kaꞈ tuˬ ha fuiˍ laˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o JC Mobile kaꞈ laꞈ sheh htaˇ laˇ lawˬ le. Oˇ a chaˇ lehˬ ngaˬ viˉ paˍ kaꞈ, Good morning to everyone. Ngaˬ hui ce, Good evening le ngaˬ hui ce le. Hk'e k'o hk'e, na bon lawˇ kawˇ kaꞈ laꞈ sheh htaˇ laˇ lawˬ le. Na bon, na bon, a ma k'oˆ a naˍ maˇ suhˍ le. MIMR k'oˆ leh kaˇ chehˇ ve ce, kaˇ chehˇ, kaˇ chehˇ ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, na bon ดูอยู่ ce mehˍ le. Cawˬ caꞈ paˍ k'oˆ leh hk'e, kaꞈ tuˬ ha fuiˍ laˇ lawˬ le. JC Mobile k'oˆ leh teˇ nyi teˇ haˉ le lawˬ na ve mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca oˬ, awˬ lawn sha taˇ hto maˍ laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, TI te ve kaꞈ kaꞈ tuˬ ha fuiˍ taˆ laˇ lawˬ le. Oppo, TT te lawˬ le, ngaˬ mehˆ maˇ mawˬ ve lawˬ le. Oppo, Oppo 83A le, kaˇ jaˇ mehˍ, kaˇ daꞈ jaˇ ce mehˍ le. นพดล k'oˆ leh ผมก็กินไข่เจียวครับ ce le. G'a uiˍ g'a caˇ kaꞈ awˬ bon yoˬ le. Iˉ hk'aˇ a shaˍ k'oˆ leh hk'e saˍ laꞈ caꞈ hkaˇ bon aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ni yaꞈ puiˉ gaˬ leh ce aˉ poꞈ chi hk'e kaˇ laˇ miˬ ve mehˍ le, maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ miˬ ve. Ngaˬ hehˉ Laˇ huˍ shi aˉ poꞈ yoˬ mehˍ. Ngaˬ e kaꞈ lehˬ yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ ce mehˍ le. น้องคาหน้าบึ้ง kaꞈ kaꞈ tuˬ a fuiˍ laˇ lawˬ le. อาจารย์ AJ Mobile k'oˆ leh, meuˇ yawˇ chehˇ ve kaꞈ na chehˇ ve awˬ mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ ca oˬ ce le, awˬ bon jaˇ le, aˉ vaˬ miˬ hpaw ve meuˇ yawˇ k'o le. Hk'e k'o hk'e, นพดล k'oˆ leh ผมแชร์ให้เพื่อนเสร็จแล้วนะครับ ce, yawˇ chawˇ paˆ kaꞈ chehˇ piˇ oˬ ce mehˍ le. น้องดาหน้าบึ้ง le, awˬ bon jaˇ le, kaꞈ tuˬ a fuiˍ taˆ laˇ ve ธีรรักษ์ kaꞈ kaꞈ tuˬ a fuiˍ taˆ laˇ lawˬ le. Pa laˇ kaꞈ laꞈ sheh htaˇ laˇ lawˬ le. Daˍyeˍlaˆ caꞈ shehˍ kaꞈ le nyi ma shiˍ awˬ ha fuiˍ taˆ laˇ lawˬ le. JC Mobile saˍ laꞈ ma oˬ, k'oˆ kaꞈ saˍ laꞈ ma oˬ, k'oˆ kaꞈ hk'oˆ, hk'oˆ laˇ hkuiˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ k'awꞈ g'a le naˍ. Teˇ chi ha pa htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ peu eˬ yoˬ ce mehˍ. Yaꞈ puiˉ oˇ ve caˇ tuˬ ca k'awꞈ ve leh le, vuiˬ taˆ laˇ leh le, teˇ hkui tcuhˉ k'oˆ laˇ ve meuˇ hk'aw chi awˬ hk'e shu k'oˆ leh le. Caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ hk'a lehˬ faˍ tehꞈ hk'e k'oˆ chehˇ law le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e, teˇ hkui jaˇ jaˇ laˇ law k'o naˉ, nawˉ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ peuˬ laˬ htaˇ hpehꞈ jaw ve hk'e le. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ taˇ tawˆ e te laˇ k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ la k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a faˍ ve le. Hk'e k'o maˇ maˇ leh awˬ hk'e oˇ ve pa kaꞈ pawˉ ca g'uiˬ te ve le. Shehˆ ha g'a leh shehˆ ha cawˬ leh naˉ. Hk'e k'o, Kim, Kim Ki k'oˆ ve haiˉ ce mehˍ le haiˉ. Hk'e k'o hk'e Maˍliˆ kaˍ, caꞈ shu kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve, kaꞈ tuˉ ha fuiˍ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e, นพดล ห้วยขี้เหล็กใหม่ บ้านผม ดื่มน้ำชาแล้วก็มาฟังกันหลายคน ce le laiˉ g'aˇ na chehˇ ce mehˍ le. Hk'e k'o hk'e MI, MR le kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ ve, Suˍ da hpaw na yaw kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ laˇ lawˬ le. Vaˇ saˍ naˍ hk'aoˍ pa suh kaꞈ kaꞈ tuˉ awˬ ha fuiˍ taˆ laˇ lawˬ le. Hk'e k'o hk'e, คืนนี้ hk'aˆ le paˍ caꞈ cu, caꞈ cu yaˇ nyi le, ห้วยขี้เหล็กใหม่ Kaꞈ na chehˇ ceˇ mehˍ hk'aˆ sheh kaꞈ na hk'aˆ leh kaꞈ na chehˇ ceˇ le. Shu laˇ chaiˇ kaꞈ kaꞈ tuˉ ha feu taˆ laˇ lawˬ le. วาสนา ข่าวประเสริฐ k'oˆ leh รายการนี้ชอบมากค่ะ awˬ bon jaˇ le. Win Win k'oˆ leh สบายดีไหม สบายดีค่ะ สบายดีนะครับ laˇ oˬ yaˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha chehˇ laˇ ceˇ mehˍ le. Yaˇ loˍ tehꞈ yi k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ ceˇ le. Maˍ liˇ kaꞈ k'oˆ leh saꞈ ma yaˇ ehˉ shu deꞈ le hiˉ paˍ k'o maˇ g'a ceˇ laˇ. อนุบาล taˍ ve k'oˆ maˬ k'oˆ maˬ le. Hk'e k'o chaˆ ce ve teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ le. Teˇ pawˆ ca ca haˍ le liꞈ sa taˇ le. Promotion, promotion mehˆ, promotion, promotion Malindi, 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 Malindi le. พ่อแม่ แม่ พ่อแม่ เมื่อตัดอ้อยติดต่อมา และ เราชาวม้ง k'oˆ le naˍ le. ราชมัง ราชมัง le. Yaˇ loˉ hkehˆ tehꞈ yi laˇ. สบายดีไหมครับ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le chehˇ sha chehˇ aw le liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o Facebook hpawˇ k'awꞈ k'ai shaˍ le. Yuˇ haˍ Yuˇ haˍ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. จริยา ดาลีทอง k'oˆ leh ซาลาเปา ซาลาเปา awˬ pa haꞈ shuˍ jaˇ law nawˬ nawˬ, awˬ pa shuˍ jaˇ dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ. Nawˬ nawˬ pa shuˍ k'oˆ ve le le. Maˇ heˆ leh ngaˬ pa shuˍ le naˍ. Awˬ pa awˬ yaˇ shuˍ laˇ mehˍ leh, pa tcuhˉ hk'a dehꞈ geh k'oˆ piˇ le. สันทัด chaw kaꞈ na ve ceˇ le คมประพันธ์ k'oˆ leh le, a viˉ lehˬ k'oˆ leh k'oˆ maˍ g'a na k'o chehˇ sha chehˇ haꞈ, hk'aoˍ maˇ g'a na k'o chehˇ haꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve law le. Na heh Laˇ huˍ naˆ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui htaꞈ liꞈ sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. วีระดา จันนู k'oˆ leh รับชมรายการอยู่ที่บ้านจัดแสค่ะ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. App Tab k'oˆ leh le ผมอยู่บ้านจัดสรรเชียงดาว ฟังทุกวันครับ ceˇ ขอบคุณค่ะ le. จริยา ดาลีทอง k'oˆ leh saˍ laꞈ ma awˬ meh lehˬ, saˍ laꞈ ma awˬ meh leh awˬ shehˍ ma kaꞈ kuiˬ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yuˇ sehˆ caˍ faˆ k'oˆ leh yuˇ yoˬ yoˬ sehˆ ceˇ yuˇ sehˆ k'oˆ a ve heˆ le. Saˍ laꞈ ma nawˬ nawˬ te caˇ tawˇ paoˇ ve kaꞈ maˇ g'a na k'o chehˇ haꞈ jaˇ ceˇ. Nawˬ te caˇ tawˇ paoˇ ve maˇ g'a na k'o chehˇ haꞈ ve ceˇ. รักเดียวไว้ใจผม meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh, daꞈ jaˇ neˬ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. เพียงเท่านี้ meh ve teˇ g'aˇ le, baoˇ lawˇ hpu hk'aˆ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ, na sha jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Ceˇ nawˇ nawˇ k'oˆ leh le teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ, mehˇ hk'aˬ caˇ hpawˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. A pa caˬ lonˉ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le yaˇ paˍ yaˇ miˇ a le. A hpraweh Laˇ huˍ ma k'oˆ leh le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpu baꞈ maˇ g'a caˇ-oˬ laˇ saˍ laꞈ ma-oˬ. Chaw mawˇ hpu k'o teˇ ha pa ve a le hkawꞈ ha baꞈ te leh teˇ hinˉ baꞈ ve chaw g'a caˇ k'ai chehˇ ve le. Teˇ ha pa le le le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ รัฐบาล haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ le, caˍ piˇ taw piˇ daꞈ jaˇ mehˍ le, chaw mawˇ hpu teˇ ha pa le le g'a chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ k'o baꞈ maˇ cawˬ leh shu ga laˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ceˇ le, caˍ puiˉ caˍ uiˍ k'oˆ leh le, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Ruˇ htaꞈ meh ve teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. เพียงเท่านี้ k'o yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve Yaˇ ehˉ-oˬ, รัฐบาล teˇ ha pa ve hkawꞈ ha baꞈ ga laˇ ve chaw taˍ paw la ve teˇ ha pa htaˇ taˍ g'a leh hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ceh tiˉ mehˍ le. Hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ ceh tiˉ le. A caˍ, อัครสิริวานิช le ขอบคุณมากครับที่บอกข่าวให้ฟังทุกคืนเลย ขอพระเจ้าอวยพรครับ ceˇ. พี่โบ k'oˆ leh ฟังทุกคืนทุกวันครับ ceˇ. Danny Haley k'oˆ leh le, aˉ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hehˉ ceˇ, aˉ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hehˉ ceˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ, awˬ hkawˇ k'oˆ ve hehˉ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ le, awˬ hk'awꞈ ve k'oˆ ve hehˉ, ve hehˉ, awˬ hk'awꞈ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ le. หญิงแอ้ k'oˆ leh อธิบายข่าวได้ดีมากค่ะ ceˇ, ขอบคุณค่ะ le. Pehˍ pehˍ laˇ, รอไปได้ รอไปไต้หวันครับ จะเปิดประเทศวันไหนครับ Maˇ k'oˆ g'a heꞈ le, a naˍ hko ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ g'a nyi a heꞈ ve yoˬ le. Aˉ chaꞈ aˉ sa muiˬ leh le aˬ hkaˍ yaˇ le, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lehˬ โควิด nyiˇ g'aˇ naˍ la mawˬ ve hk'a kaꞈ maˇ suhˍ le, a naˍ โควิด le, a lo hk'a dehꞈ g'aw maˇ g'a le, Laˇ huˍ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le aˬ hkaˍ yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve ce le, รักเดียวใจเดียว k'oˆ leh yaˇ ehˉ g'aˇ ve le a sheh le, meuˇ faˉ hpawˇ โควิด cawˬ laˇ ceˇ, hpaˍ yaˇ hpawˇ โควิด cawˬ laˇ ceˇ saˍ caˬ hkaˇ bon. Hpaˍ yaˇ hpawˇ kaꞈ cawˬ mawˬ le a sheh teˇ hkui g'aw k'ai ve le, Laˇ hpuˇ teˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Htaiˇ miˬ na teˇ taw Laˇ hpuˇ teˇ kaꞈ ceh maˇ cawˬ law. Hk'e k'o, hpaˍ yaˇ-oˬ kaꞈ leh awˬ hk'e Laˇ paˉ kaꞈ le hk'a caweh maˇ law mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ nuˇ nuˇ k'oˆ leh le, saˍ laꞈ ma-oˬ, เด็กแรกเกิดได้เงิน 2,000 นี้ไหม maˇ g'a le. Ngaˬ dawˇ ve อนุบาล k'o maˇ oˬ kaꞈ yaˇ ehˉ a shaꞈ shehˆ hk'awꞈ le, shehˆ hk'awꞈ htaˇ taˍ ve le อนุบาล hiˇ ve le. Hk'e le, saˍ laꞈ caˬ leh ฮาเลลูยา k'oˆ leh ครอบครัวอาจารย์จักรโบได้ทำประโยชน์ต่อพี่น้องลาหูอย่างมากเลยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ Awˬ bon jaˇ le, saˍ laꞈ caˬ leh awˬ bon jaˇ mehˍ le. Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le ceˇ, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ naˍ ve maˇ le, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ve caˇ laˇ g'awˬ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o shu caˇ laˇ g'awˇ a laˇ ve chaw, chi Laˇ huˍ yaˇ chaw aˬ hkaˍ yaˇ chaw liꞈ sawˇ yaˇ k'oˆ leh maˇ pehˬ a laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ tawˆ la laˇ k'o maˇ shiˍ le, k'o teˇ hk'aˇ oˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ โควิด hpehꞈ maˇ oˬ ve mehˍ le. Nawˬ oˇ ve ช่วงท้ายก็เปิดสักหนึ่งสายก็ได้นะ หน้าไมค์ อัดคอมเมนต์เสร็จ Haˉ peuˬ hk'e k'o le, awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ leh awˬ hk'e awˬ lawn na gaˇ jaˇ ve teˇ lawn lawn, maˇ na k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'ai te liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh, oˇ hk'e cawˬ law k'o chi teˇ hkui โทรศัพท์ นัมบาร์ 091 091 hk'aˬ te teˇ g'aˇ nawˬ ve a coˇ hpaw ve a, 091 069 9998 chi ve a, te loꞈ la le nyi saiˉ ceh tiˉ laꞈ mehˍ le, yaꞈ puiˉ nyi saiˉ ceh le. Chi teˇ hkui 091 069 chi ve htaꞈ te loꞈ la le, teˇ ceuˬ ceuˬ na gaˇ ve, maˇ na k'o zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ k'a ve, oˇ hk'e ve naˉ liꞈ kaꞈ maˇ bvuhꞈ puiˉ leh โทรศัพท์ te gaˇ dawˇ lo. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Te loꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ le. 091 069 9998 chi ve awˬ hk'aw lo le te loꞈ la sheˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, liꞈ henˇ yaˇ hpu hk'aˬ htaˆ g'a le ceˇ. Vaiˇ chaw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi awˬ haˉ yawˇ hui kanˉ hk'a gu maˇ peuˬ heꞈ ve hehˉ le. Maˍ hiˉ tehꞈ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Liꞈ hkawˇ lawˬ a ceˇ, liꞈ hkawˇ maˇ hpaw laˇ mehˍ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, te loꞈ la hpehꞈ ve le. Dawˇ shiˍ gaˇ shiˍ leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ puiˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ leh awˬ hk'e hpu ga taˇ laˇ ve chi awˬ hk'e อำเภอแม่สอด hpawˇ teˇ hinˉ leh teˇ ha leh awˬ hk'e Nawˉ hkiˉ chaw, awˬ viˉ awˬ nyi Nawˉ hkiˉ awˬ chehˇ ve kaꞈ shehˆ ha baꞈ. Nawˬ viˉ awˬ nyi ceˇ, oˇ miˇ ehˉ awˬ pi a ma meh le oˇ ve le yawˇ le a shehˆ ha baꞈ taˇ laˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hinˉ leh awˇ ha cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ nyi htuˉ te dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ te leh awˬ hk'e maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ dawˇ dawˇ maˇ tawˆ ve oˇ hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e le. A sheh teˇ hkui ngaˬ hui โทรศัพท์ naˍ baꞈ piˇ a laˇ ve le, 069, 091 069 9998 chi ve htaꞈ te laˬ sheˍ le. Teˇ g'aˇ te laˬ laˇ. Teˇ g'aˇ te laˬ teˇ g'aˇ te laˬ law saiˉ luꞈ law le, teˇ pawˆ k'awꞈ te nyi sheˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ hpaw laˇ oˬ le, chaw hk'aw ceh haꞈ yoˬ le. Le te loꞈ la loˬ le. Nyi saiˉ ceh laˇ ve mehˍ le, nyi saiˉ ceh le. Maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hto daꞈ gaˇ na oˇ te daꞈ gaˇ law k'o hk'e, teˇ pawˆ law k'o hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o awˬ leh meuˇ hpawˇ law k'o teˇ haˉ ve aꞈ teˇ saiˉ nyi saiˉ hk'e hpaw laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ cawˬ le. Haˉ te loꞈ la loˬ le. A sheh htaˇ teˇ g'aˇ loꞈ tawˆ e laˇ ve le, teˇ hkui na chehˇ a ve le, haˉ te loꞈ la loˬ le. OK, loꞈ la le. Hello. Eˬ, hk'aw naˉ. Hoꞈ shaˍ ve eˬ. Hpaˍ taiˆ le, hpaˍ taiˆ. Ngaˬ yaˇ mvuhˇ awˬ, ngaˬ hawehˬ mvuhˇ awˬ k'oˆ te awˬ kanˉ te chehˇ leh, oˇ ve hpu nu vehꞈ tuˉ hk'e g'a juˇ ceˇ k'awꞈ la k'o, chi teˇ baˬ g'a kaꞈ to naˍ dawˇ leh na laˇ gaˇ leh. Awˬ liꞈ maˬ oˇ ve cawˬ k'o maˇ g'a kaꞈ to a le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˆ hk'awꞈ ve awˬ liˇ g'a k'awꞈ nyi heꞈ ve le ceˇ mehˍ. Awˬ k'awꞈ la k'o oˇ ve CM Chana k'oˆ ve le application oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน heꞈ ve mehˍ. Eˬ, Hk'e te leh hk'aˇ hk'aw awˬ liˇ hk'aˬ hk'e te a le, hk'aˇ hk'aw ve awˬ liˇ kaꞈ g'a k'awꞈ nyi nyi heꞈ ve le. Le oˇ hk'e yoˬ, oˇ hk'e k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ nawˬ maˇ mehˇ ve le naˍ. Aˬ ma mehˇ ve le. Aˬ ma mehˇ le naˍ. Nawˬ aˬ ma mehˇ ve le nawˬ. Eˇ laˬ htaˇ bon le, hpaˍ taiˇ chaw awˬ bon jaˇ mehˍ. OK. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˬ piˇ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, te saiˉ k'awꞈ te loꞈ laˇ sheˍ mehˍ lawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e nawˬ aˬ htoꞈ ma mehˇ ve aˬ ma awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve kaꞈ teˇ peu-eˬ k'oˆ keu a laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ saiˉ k'awꞈ loꞈ law le, teˇ pawˆ k'awꞈ te laˬ le. Hk'e te loꞈ la ve laˇ. Yawˇ saiˉ loꞈ leh ngaˬ, ngaˬ k'awꞈ te tawˆ leh nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ te loꞈ la awˬ lawn le. Hello. Oˇ ve te ve nawˬ, ngaˬ ve hpehˇ aꞈ tcuhˉ laˇ k'oˆ ma ngaˬ nawˬ oˇ ve chi haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hpu baꞈ caˍ piˇ a k'oˆ ve ngaˬ hk'e htaˇ shawˉ shuˍ laˇ dawˇ leh. Nawˬ ve hpehˇ aꞈ maˇ mehˇ a le naˍ. Na liꞈ caꞈ laˇ te leh nawˬ aꞈ liꞈ bvuhꞈ k'ai a ve ve. Yoˬ leh a, oˇ maˇ jaˇ leh maˇ mawˬ e laˇ shaˍ teˇ hkaˇ bon nawˬ a tcuhˉ nyi a, aˬ ma mehˇ a naˉ na liꞈ laˇ-oˬ. Na liꞈ na suh ko caꞈ laˇ. Awˬ meh hk'aˬ hk'e naˉ teˇ peuˬ k'awꞈ k'oˆ a heꞈ. Na liꞈ, na liꞈ. Na liꞈ ceˇ nawˬ pa na liꞈ na suh ko. Facebook awˬ meh oˇ hk'e meh a ve laˇ. Eˬ, chaw ngaˬ sheh ngaˬ yaˇ te tcuh ve hk'e te leh ngaˬ liꞈ maˇ suhˍ leh yaˇ k'ehꞈ k'oˆ a te tcuh ve shaˍ ma awˬ hk'e te leh nawˬ awˬ chawˇ lawˬ te a ve, nawˬ maˇ laˆ laˇ law ve aˬ. Yoˬ leh a, awˬ chawˇ kaꞈ maˇ dawˬ leh k'o ngaˬ ngaˇ hinˉ g'a biˇ awˬ mawꞈ k'oˆ ve. Facebook hk'aw chaw biˇ ve hk'e k'o chi haiˉ Laˇ huˍ yaˇ te a ve a. Oˇ ve hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo k'o te luꞈ te luꞈ la k'oˆ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a na ve mehˍ le. Oˇ ve te k'oˆ ve Facebook chi kaꞈ awˬ chawˇ chi maˇ teˇ g'a law k'oˆ ve. Oˇ ve te nawˬ, bui tu tcuh shawˉ yaˇ ve le a, shawˉ taˇ vaˇ nawˬ hk'aˇ yaˇ ve, yaˇ ve chi chi laˇ na liꞈ caꞈ laˇ awˬ moˍ moˍ moˍ. Ha kuꞈ piˇ a chi nyi, chaw teˇ hk'aˇ kaꞈ tuˉ feu piˇ a laꞈ nawˇ peuˬ. Nawˬ oˇ ve hk'aw te luꞈ la ve law le. Te luꞈ la mawˬ, na liꞈ caꞈ laˇ le. Mawˬ, ngaˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha k'awꞈ feu a laˇ. Awˬ bon jaˇ e. Chaw maˍ liˇ ba chi tcuh ngaˬ ve na liꞈ caꞈ laˇ hk'aw ceh nawˬ ve shuˍ keu a e laˇ, shawˉ naꞈ k'aw ca shuˍ a laˇ. Awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ mehˍ le, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ le. Lawˇ cawˇ hk'aˇ chehˇ ve, lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ lawn le, lawˇ cawˇ hk'aˇ awˬ ve le. Na liꞈ caꞈ laˇ kaꞈ hpu k'awꞈ taˇ laˇ gaˇ ve ceˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haˍ g'awˇ yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon le. Awˬ bon jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ ve chaw law k'o Messenger hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw mehˍ le, Messenger hpawˇ kaꞈ le. Teˇ hkui kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la. Teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la, teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la le, teˇ pawˆ le. Ngaˬ ve saiˉ luꞈ ve k'oˆ ve, yawˇ saiˉ cawˬ k'o le, haꞈ maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ te loꞈ la le, yaꞈ sheh htaˇ teˇ g'aˇ te loꞈ la ve suˆ tawˆ e law le. Leh meuˇ teˇ saiˉ k'awꞈ te keu a laˇ mehˍ le. Messenger hpawˇ kaꞈ te laˇ hpehꞈ aw le, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve law k'o le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te loꞈ la hpehꞈ aw ceˇ le. Ngaˬ hui tawˇ yaw htaˇ sheh teˇ hkui hk'e htaˇ law k'o hk'e yaw laˇ k'o maˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ hkui te loꞈ la hpehꞈ ve le. Messenger hpawˇ kaꞈ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw le. Messenger hk'aw taˇ te loꞈ la, chaw te loꞈ la. Maˇ heˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'o โทรศัพท์ te maˇ g'a ve. Messenger hpawˇ te loꞈ la kaꞈ hpehꞈ aw le. Hk'e k'o hpaw laˇ ve naˉ le, teˇ saiˉ haꞈ haꞈ le, teˇ saiˉ haꞈ k'o hpehˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ te leh zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'ai k'ai dawˇ law k'o hk'e le teˇ ceuˬ ceuˬ naꞈ oˇ yaw piˇ yaw gaˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ kaꞈ g'a k'ai ve. Hk'e k'o teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ ve chi shu te loꞈ la k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ suˆ tawˆ e k'o, chi co paˆ k'awꞈ te laˬ law. Co ve, co teˇ maˬ taˇ te laˬ laˇ mehˍ le. Co teˇ maˬ maˇ heˆ le. Naˍ hkaˇ bon ve teˇ maˬ te a laˇ le, naˍ hkaˇ bon ve a le. Caˬ hkaˇ bon ve taˇ te laˇ mehˍ. Caˬ hkaˇ bon ve maˇ hpehꞈ aˬ teˇ hkui. Naˍ hkaˇ bon ve teˇ maˬ te a laˇ mehˍ le, naˍ hkaˇ bon ve teˇ maˬ. Naˍ hkaˇ bon teˇ maˬ te a laˇ. Ngaˬ ve โทรศัพท์ chi kaꞈ shu te loꞈ la k'o, suˆ tawˆ e teˇ te k'o a ma te naˉ suhˍ. Awˬ hk'e le k'awꞈ te loꞈ la le, suˆ tawˆ e ve k'o a ma te naˉ maˇ suhˍ, เบอร์ chi teˇ maˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'o chi teˇ maˬ piˇ cawˇ le. Messenger hpawˇ naˍ hkaˇ bon ve teˇ maˬ te loꞈ la le, naˍ hkaˇ bon hpaw niˇ miˇ สกุล le, chi teˇ maˬ te loꞈ la laˇ le, chi teˇ maˬ haꞈ laˇ g'a oˬ le. A cawˬ leh naˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, na nyi tuˬ cawˬ leh awˬ liꞈ bvuhꞈ kaꞈ maˇ puiˉ ve hk'e ve naˉ le. Maˇ awˬ ve liꞈ bvuhꞈ puiˉ a ve chaw law k'o le. 0910699998 shaˍ k'awꞈ te keu laˇ sheˍ le. 0910699998 le chi ve a, teˇ pawˆ k'awꞈ te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ shaˍ k'awꞈ haꞈ le. Maˇ awˬ ve awˬ liꞈ shaˍ le cawˇ bvuhꞈ daꞈ awˬ peuˬ heꞈ ve leh awˬ shaˍ ca hkaˉ bon. Oˇ hk'e k'o, teꞈ chiˉ maˇ heˆ naˉ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve naˉ le, chaw mawˇ a le, chi ngaˬ mawˇ chi shu te loꞈ la yawˇ hk'aˇ yawˇ suh ve k'oˆ ve te loꞈ la g'a k'o, maˇ te na maˇ suhˍ. Haꞈ kaꞈ maˇ g'a haꞈ heˆ kaꞈ. Yawˇ maˇ te loꞈ la le yoˬ ne, ngaˬ maˇ te loꞈ la maˇ cheꞈ cheꞈ nyi sehˆ maˬ g'a k'awꞈ tawˆ e heˆ. Maˇ te na maˇ suhˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e k'ai ve. Ngaˬ te loꞈ la kaꞈ g'a ve hk'aˬ hk'e te maˇ g'a. K'oˆ yehˬ hk'e k'ai puiˉ k'oˆ โทรศัพท์ chi. Teˇ g'aˇ te nyi le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ le. Cawˬ heˆ laˇ, maˇ cawˬ k'o jehˇ yuˬ naˉ le. Teˇ haˉ ve nyiˇ saiˉ shehˆ saiˉ hk'e ceh haꞈ leh awˬ hk'e awˬ chawˇ te daꞈ ve yoˬ mehˍ le. A sheh teˇ hkui ngaˬ ve caˬ hkaˇ bon paˇ awˬ le, caˬ hkaˇ bon ve awˬ hk'aw lo te loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, Saiˍ mehˇ maˇ teˇ te laˇ ceˇ k'oˆ shu kaꞈ ngaˬ mawˇ chi a maˇ te na maˇ suhˍ. Nawˬ ca taˆ lawˆ k'ai leh nehˬ. Yoˬ, cheꞈ cheꞈ yuˬ yaˇ beu teˇ k'oˆ laˇ k'oˆ hk'e te leh. Nawˬ hto tawˆ piˇ nyi, hto tawˆ g'a, hto tawˆ ve g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ te loꞈ la k'o hk'e hk'e k'oˆ ngaˬ laˇ haꞈ k'awꞈ maˇ nawˇ leh ngaˬ ve mawˇ ngaˬ cheꞈ mawˬ leh nawˬ. Shu te loꞈ la hk'e hk'e k'oˆ, maˇ te hk'e hk'e naˉ suhˍ. OK, teˇ g'aˇ te loꞈ la awˬ lawn le. Eˬ, a piˇ hk'aˬ ve le naˍ. Oˬ, meh caˇ ve a piˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Naˇ tehˬ, oˬ, a piˇ naˇ tehˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ ve le naˍ hk'e k'o. Nawˬ hk'aˬ hpawˇ na chehˇ ve le naˍ. Ngaˬ meh caˇ hpawˇ chehˇ ve, meh caˇ oˇ htaˇ k'o mvuhˇ chaꞈ hpawˇ chehˇ ve. Oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook na ve laˇ. Mvuhˇ chaꞈ hpawˇ chehˇ ve le, chaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ ve, oˇ ve kaˇ piˇ lawˬ gaˇ leh. Haˉ k'oˆ keu piˇ a loˬ, haˉ k'oˆ keu piˇ a, awˬ tawˆ e chehˇ ve haˉ k'oˆ keu a loˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi k'o le. Mvuhˇ chaꞈ chehˇ ve le, chaꞈ chehˇ ve le chaꞈ. Ngaˬ pa k'o ehˍ lonˉ, ngaˬ ma k'o na tehˇ ma. Ngaˬ viˉ ngaˬ nyi ma k'o na miˇ chawˇ na yawˬ na mvuhˇ chehˇ ve, oˇ mvuhˇ chaꞈ hpawˇ yawˇ hui htaꞈ kaˇ piˇ lawˬ dawˇ leh. Kaiˇ ve yoˬ, kaiˇ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ a taˍ hk'a ehˉ cawˬ ve teˇ haˉ teˇ haˉ nawˬ hui k'oˆ ve na cawˬ k'aw hkawˇ na chehˇ ve ngaˬ kaꞈ teˇ haˉ teˇ haˉ teˇ nyi teˇ nyi. Nawˬ maˇ k'oˆ piˇ gaˇ ve le, haˉ k'oˆ piˇ a loˬ a. Ngaˬ laˇ. Nawˬ viˉ nyi haˉ k'oˆ piˇ yawˇ kaꞈ na ve. Ngaˬ nyi ma chehˇ chehˇ laˇ k'oˆ piˇ k'o yaꞈ oˇ mvuhˇ hk'aw hpawˇ chehˇ ve le, chaꞈ hpawˇ chehˇ ve le. G'a kaˇ ve yoˬ. A piˇ na tehꞈ dawˇ keu laˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ dawˇ keu laˇ leh ngaˬ hui k'oˆ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chehˇ chaꞈ laˇ k'oˆ piˇ laˇ mehˍ. Nawˬ k'oˆ ve yawˇ maˇ cawˬ leh maˇ dawˇ yaˇ k'oˆ ve ngaˬ maˇ dawˇ yaˇ ve. Te maˇ g'a ceˇ โทรศัพท์ maˇ cawˬ leh. Chehˇ sha mehˍ, a piˇ na tehꞈ awˬ e. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ e. Nawˬ mvuhˇ maˬ mehˆ hpfuhˇ a nyi nyi leh dawˇ laˬ ve a piˇ. A piˇ ve cawˬ ve, mvuhˇ htiˇ a piˇ ve cawˬ ve. Nawˬ ve beu k'oˆ keu laˇ mehˍ hk'e k'o, nawˬ hui awˬ viˉ nyi yawˇ k'awꞈ kaˇ k'o te k'awꞈ la piˇ laˇ. A piˇ na tehꞈ ve beu 0936564376 le. A piˇ na tehꞈ meh caˇ awˬ chehˇ ve awˬ viˉ nyi laweh hkanˍ mvuhˇ shaꞈ hpawˇ chehˇ ve aꞈ, dawˇ nawˇ jaˇ ceˇ leh awˬ nyi ma leh awˬ hk'e yawˇ e. Yawˇ aꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ gaˇ law k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ 093564337 le. 093564337 chi ve htaꞈ caˉ daꞈ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'e a piˇ Na tehˬ, meh caˇ ve, a pi na tehˬ awˬ tehˬ tehˬ ve yawˇ ve เบอร์โทรศัพท์ yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, a pi hpehꞈ ve pa taw leh chaw haˉ paˍ ehˉ teˇ g'uiˬ k'o taˇ te k'ai mehˍ le. OK, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. OK le. Ponˬ le yaꞈ puiˉ hk'e ma tiˉ yoˬ hehˉ le. Teˇ beu k'awꞈ cawˬ la laˇ, a ma teˇ tiˉ pehˍ shu teˇ laˬ k'o g'a nyi baˬ ve, 11, htuꞈ nyi shu te loꞈ la. Awˬ leh meuˇ teˇ beu haˉ k'awꞈ te loꞈ la le, a shuˍ vaiˇ k'o teˇ g'aˇ yoˬ le. Tawˇ shaˍ piˇ gaˇ ve maˇ k'oˆ le, hk'e k'o hk'e, naˬ oˉ te gaˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ naˉ, te loꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. OK, maˇ cawˬ ve hehˉ le. OK le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ pawˆ k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ geh ส่วนร่วม cawˬ leh le teˇ geh, awˬ hkawˇ kaꞈ g'a tawˆ leh le teˇ geh g'a hu te k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, Laˇ huˍ pon Laˇ huˍ naˉ le, yuˬ veuˇ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'oˆ ve, yuˬ veuˇ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yuˬ veuˇ laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai le. Teˇ g'aˇ te laˇ heꞈ law le, haꞈ piˇ haꞈ le. Hello. TikTok, TikTok, TikTok. Hello, hk'a teˇ hk'aˇ ve le naˍ. Hoˉ. Eˬ, hk'aˬ hk'e le mvuhˇ miˬ paˇ awˬ. A naˍ hpehꞈ jaˇ, mvuhˇ miˬ a naˍ hpehꞈ jaˇ le. Hk'aˬ teˇ taw chehˇ le nawˬ hui. Hk'aˬ teˇ taw chehˇ le nawˬ hui, hk'aˬ teˇ taw ve le. Mvuhˇ miˬ taˇ chi liˇ chehˇ ve. Taˇ chi liˇ ceh le. Taˇ chi liˇ ceh le. โควิด hpehꞈ maˇ laˇ taˇ chi liˇ awˬ kaꞈ. OK le hk'e. Hk'a dehꞈ faˍ chehˇ loˬ mehˍ le hk'e k'o hk'e. Taˇ chi liˇ paˇ awˬ tcuh hpaw a heꞈ laˇ awˬ chi taˇ chi liˇ awˬ tcuh. Taˇ chi liˇ awˬ kaꞈ tcuh maˇ hpaw le. Mvuhˇ shaꞈ hk'aˬ hk'e le mvuhˇ shaꞈ hpawˇ. Mvuhˇ shaꞈ paˇ kaꞈ gaˬ e law mehˍ le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le hk'e k'o. OK, hk'e k'o awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. A yoˬ, Laˇ huˍ nyiˇ ma ehˉ teˇ moˍ leh awˬ le. Teˇ shaˉ k'awꞈ loꞈ la e law. Yaꞈ piˇ le, pehˇ oˬ hehˉ le. Teˇ haˉ k'awꞈ yaw daꞈ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga hpaw na laˇ chehˇ ve le. Facebook page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ leh YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ g'a ga na laˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ te leh awˬ hk'e te laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le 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 chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ piˇ mehˍ le. Chi hk'e te laˇ k'o ponˬ ve mehˍ le. Sawˉ pawˍ k'awꞈ mawˬ daꞈ le, sawˉ hpeuꞈ le hiˉ naˍ liꞈ htaˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ mehˍ.